Tadi ya. Pelangka, pelangan. Tabe' lako kita mintu' sola nasang, ondongna lako to ma'rapu inde te matande, kita kombongan sia tondok tu ma'joren. Melo kita rapa' sola nasang, apa mula tu jona kamenomban, sipetene inde lesoan ada', tu kapatekka jona ma'palele, ma'palele inde batang rabuk lan tongkonan, tu la dinii la umpatarru'i tu jona patiran sangka'na, inde tomatuanta, anak umpoanakki, sitetena alukna rampe matampu'. Iko den opa natorro parewa te mai apa tapogau', te sumpataranaka te mai mintu' tangkaran, na tontong diparandanganni, lan sukaran alukna To Tumampa rara'ta, belanna susimoto tu aluk natibambangi, inde to mendadianta dao banua. Tarapa'mo sola nasang, tapatu'tunni tu penaanta mennolo lako To Tumampa rara'ta. Naparampo tu sarrota lako Puang, situru' baena nanian kombongan, iomo sali'mi Puang, kuni mentirerung. Iomo sali'mi Puang, kuni mentirerung, uai katuoan. Yusen. Tama ganteng lah. Halo polisi. Pira musule sesek? Pira musule? Sami bang. Sami bang. Kurang ajar tu tawan chat nak. Masa aku chat? Iya. Iatu pa'tunduanta, tete sanganna Puang tu umpadadi langi' sola lino. Salama' dio mai mintu' to masallo' lako kamu, Puang Matua umpakatanakomi sola nasang lan Yesu Kristus na Penaa Masallo'. Sambayang. Moi raka o Puang, angki tingayo lakomo matampu' la umpana'ta'i te rara' iate sitetena patiran sangka'na to matuangki. Apa kurre sumanga' o Puang tu pa'tunduammi sia pa'kaboro'mi, ondonganna tu kasalamaran, iamoto angki urungi rampo sitammu-tammu sola nasang, situang kale manaman, umpenombaiko. Sitetena diona leson ada' te kipogau', siolanan sukaran alukmi Puang, mamali'kanni la umperangi tu kadammi lan mai te lintara makaraengmi, lalu te disa'bu sura' madatu. Patitu'tunni o Puang tu tangnga'ki lako te kadammi. Denno upa' kitandai batu borongna, napariwa lan katuoangki. Iamo la menjadi pentoean manda'ki o Puang inde kadammi. La unnono'i lako te sara' patiran sangka'na to matuangki sia lako ma'kaupuranna. Kumua anna tontong pariwa inde kadammi lako anak ampona inde to matuangki. Kisumpataran lako mintu' siulu' sitangke mayang nanggalan to mimi'na. Angki porapa'i sia kipomarampa' sola nasang lan pa'rapuan tondok sia lan kombongan. Lan Puangki Puang Yesu, oto'na kasalamaran, angki rampo sambayang, Amin. Situru' tu pa'basanna allo totemo lan lili' Gereja Toraja, itu pa'basanta Kolose pasal 1 ayat 15 sampai 20. Bacaan harian Gereja Toraja untuk hari ini, tanggal 24 Desember 2024, Kolose pasal 1 ayat 15 sampai 20. Keutamaan Kristus. Ia adalah gambar Allah yang tidak kelihatan, yang sulung, lebih utama dari segala yang diciptakan. Karena di dalam Dialah telah diciptakan segala sesuatu yang ada di surga dan yang ada di bumi, yang kelihatan dan yang tidak kelihatan, baik singgasana maupun kerajaan, baik pemerintah maupun penguasa. Segala sesuatu diciptakan oleh Dia dan untuk Dia. Ia ada terlebih dahulu dari segala sesuatu, dan segala sesuatu ada di dalam Dia. Dialah kepala tubuh, yaitu jemaat. Dialah yang sulung yang pertama bangkit dari antara orang mati, sehingga Ia yang lebih utama dalam segala sesuatu. Karena seluruh kepenuhan Allah berkenan diam di dalam Dia. Dan oleh Dialah Ia memperdamaikan segala sesuatu dengan diri-Nya, baik yang ada di bumi maupun yang ada di sorga, sesudah Ia mengadakan pendamaian oleh darah salib Kristus. Amin. Firman Tuhan. Yesu tu ma'iringanna. Saudara-saudara yang kekasih dalam Tuhan, kita yang hadir pada kesempatan ini, tentu di dalam kehidupan kita ada yang lebih diutamakan. Ini biasa kupairingan dan katuoan. Kira-kira apa sih tu biasa diprioritaskan atau diutamakan dalam kehidupan kita? Yang tatinaya sara' susi, apalagi la umpatitengka te mai sangka'na rampe matampu'. La matampu' biasa iatu tapopairinganna, kira-kira Oh ya. Biasa yang mana mau kapang itu mantan apa? Wih, lama kasih. Wih, bus. Kayak udah kalau biasa. Jadi kua ianna terpenuhi mo tu keinginan hati. Kemudian pada pasakki na Puang, na susinna tu Puang kan. Baina rampun demo tu di sana. Keinginan kepuasan. Apa? Berarti hal seperti itu kayak yang keinginan lagi. Di situ tuh, ya. Saudara-saudara yang dikasih Tuhan. Lalu rampe matampu', lalu rampe matallo. Ia tu dipokainan inang aluk ia. Belanna nariwaki aluk. Jadi kita baik. Nariwaki aluk. Nariwaki aluk, nariwaki ada', nariwaki apa ya. Apa? Ia tu mendadi karonto'na tongan tu dipopairingan inang aluk. Susimo te tapoho' totemo. Ia te aluk kapana'ta digente' aluk pengkalossoran, dan aluk nakibambangki. Tomatuanta sola dua. Anak kukuanaki siulu' tu. Jadi, pana'ta situru' aluk na. Saudara-saudara, Paulus menjelaskan bagaimana firman yang telah menjadi manusia itu menjadi yang lebih utama dalam bacaan. Paulus menjelaskan ini kepada jemaat di Kolose agar mereka semakin yakin dan percaya, agar mereka tidak semudah itu diombang-ambingkan oleh berbagai macam ajaran-ajaran yang muncul dalam kehidupan berjemaat di Kolose. Banyak orang bertanya tentang Kristus, yaitu firman yang hidup dan yang menghidupkan. Betul, Yesus itu bisa Injil Yesus Kristus. Lalu Paulus menjelaskan itu juga berdasarkan hukum Taurat, tidak berdasarkan keinginan Paulus sendiri. Tapi dia menjelaskan itu sesuai dengan hukum Taurat. Pada mulanya adalah firman, firman itu adalah Allah, dan Roh melayang-layang di atas permukaan air. Lalu Allah berfirman, "Jadilah terang," maka terang. Jadi Allah, firman Allah, Roh Allah. Dari dulu sudah ada. Dari dulu dia berkuasa. Dan tanpa firman tidak ada sesuatu yang tercipta. Itu yang dijelaskan oleh Paulus. Tanpa firman tidak ada sesuatu yang bisa dijadikan. Tanpa firman, dia bukanlah Allah. Tanpa Roh Kudus, dia bukanlah Allah. Itu soal bagaimana Tuhan menyatakan dirinya kepada manusia, supaya manusia bisa lebih dekat kepada Tuhan, supaya manusia bisa mengenalnya. Ternyata di dalam firman yang hidup yang disebut Kristus itu ada kesempurnaan. Nah, iamoto nakua Paulus nakua, iamo dipa'dingan to. Saba' mintu' tu apa dipadadi lan nasang kada tuo. Firman. Matu itu. Berarti, ia dipa'dingan namo kada tuo. Berarti iatu lannuanta, iatu pa'rannunta, iatu apa tapogau' la torro paringo. Saba' iatu kada tuo, inang dolo mia pariwa lako kita. Iatu kada tuo, firman yang hidup, yaitu Yesus Kristus, pariwa dolo. Tae' patadani na pariwamo. Matumbai kukua tae' patadani na pariwa. Tae' patiapa dipadadi na pariwa. Pariwa unnolai indo' ambe'ta. Tamane ditambu, tamane diadian. Tae' patadani inang pariwa tu kada tuo, sia dipatuo. Itulah Kristus. Oh, jadi, ianna tapopenggaronto'i lan ma'iringanna iamotu Kristus. Iate mai apa la tapogau', la pariwa lan kaleta. Iato tu ma'pempissan. Iatu ma'penduan. Tu la tontong duka la tananna kumua, iate kita te digente'mo rapu natonno' Puang. Matumba te digente' rapu natonno' Puang, belanna Yesus Kristus yang disebut dengan firman yang hidup. Dialah yang mendamaikan kita oleh darahnya. Dialah yang mendamaikan kita dengan Allah. Dia yang mendamaikan kita dengan sesama manusia, dan Dialah yang mendamaikan kita dengan sesama ciptaan alam semesta. Dengan pendamaian itu, berarti dikua, ullendui pengorbanan Kristus, kita disebut sebagai rapu natonno' Puang, disanga rapu to masallo' sia to masallo'. Itu maknanya. Nah, ma'pentallu. Tatandai to kumua, lan rarana Yesus nanii bassena Puang. Kumua, iamotu lalan kasalamaran, kadipa'deian kasalan. Iate kita rapuna Puang ke denni apa la tapogau', la tapopenggaronto' lan Yesus Kristus. La tapopenggaronto' lan ma'iringanna katuoan iamotu Yesus. Ianna menggaronto' lan ma'iringanna katuoan, kusanga tae' la magasa la tatangngaran te mai pengkarangan, tae' la magasa la tatangngaran te mai tu mengkana sala. Belanna menggaronto' lan ma'iringanna, menggaronto' lan tae' la magasa. Kita popenggaronto' tongan dan. Saba' ianna popenggaronto' tongan lan to, tantu apa tu pa'pangadaran Yesus yang sikae siala mase, sipa'kadanni to. Nah, sehingga ianna itu apa la tangkaran, la taposara sitetena jio mai lesoan ada' pada sangka'na. tomatuanta, la tipanta melo belanna dipokada melo, disipa'kada melo, mekutana melo. Apa kita ceritanya pada suka-suka ngomong apa supaya melo apa. Kadang-kadang apa kayak biasa dipokada, karena biasa ada aturan di sini. Tanya itu. Nah, sehingga mekutana melo, mepibali melo, contoh apa itu ya? Konsentrasi, jadi bisa dipanaka tene pengkarangan sitetena yone pengkapiran sangka'. Terakhir, buda pa tene pengkarangan la taposara sola nasang. Ianna pentiro tolinota te biasa dikua la mangka siapa raka? Sanga ian tatontong popengkaronto' tonganni kan ma'iringanna iantu. Sukaran alukna to tumampa, sanga inang la mangka marampa ia. Belanna iatu Puang tapenombai lan Yesu Kristus, Puang tang leluk umpemaranga katuoanta, tang leluk umpemaranga tengka ce'de'ta, sia Puang tang leluk merindingi pala' lan katuoanta, sia ra'dan mekulambu taruno lan tengka ke'de'ta, la umpaupu'i te mai pengkarangan. Kumua, nete mai to mukkun mengkarang, to ma'rapu, natontong sitoyangan jomai katirambanan, kasanggangan. Ya, saya kira. Jadi, ia nasang tu tando. Tang tae' kitu nando itu kumua, na, ia ba, ia ba, yang penting mangka. Ko tae' kinando itu. Tau bukan dike kam, dire ko mira kampo to mate, sia anak to mate, kuso. Tarik ro kusule to tuan, dimmani, pasana. Ia tu la tando kumua. Ianna mengkaronto' tongan lan alukna tibambangi te misara, taposara. Iatu Puang tang leluk tontong umpemarangaki, urinding pala', patudu lalangki, urungan ia te mai pengkarangan. Sitetena jona patiran sangka' inang la rampan melo, sia ta'pa melo, torro pariwa. La torro pariwa lako kamu, anak kampona. Kaesong pataranak lan pa'rapuan, maondonganna unnisung masakke, lan tondok sia lan kombongan, siulangan sukaran alukna. Amin. Amin. Iamoto, limanna mi dipadanna to tumampa rara'ta. Anna ia mendadi pentoean manda', kullesangi te patiran sangka', katorro masakke sola nasang, Yesu manarinding, tau te kuli'na pada, kumane naupa, talambi lako, tu attu mangka dipanganduan lalan to tumampa rara'ta. Dennopa talambi marampa'i situang kamalekean, dennopa talambi marampa'i situang kamasakkean. Ia nasang to tu tando, dennopa anna belum kamelo, na mangkamelo, sama Puang malahi, takorong pole sola nasang. Penaa masallo lo solanang komi. Penaa masallo lo solanangki, la jona pedaku, la jona patalentang, maondonganna la jona injo angge lan tondok, tapada-pada sia baru sola nasang, situang kamalekean, umpassangi den passangan tengko, sitetena jona te patiran sangka', anna lumingka, situ, sukaran alukna. Amin. Ma'pamukumo para umpaselang penangku, umpamilapa-lapa ku lako kale. Ma'pamukumo para umpaselang penangku. lobi. Angku tu'tun marampa. Uran, uran, uran. Sambali karampoan. Puang manna kurang Kristus manna kusatuan, otona katuoan. Tambami, o manusia, to masaki, to buta. Sundun kamaseroanmi, aku te to matuna. Moi mariga agangku, loka kaboro'mi, Puang. Napatarru'i keluarga, orang tua kita, sama Puang. Ero. Ero. Iya, Pak. Harus ditahan ini. Oke, guys. Oke, guys. Nenek. Nenek. Oh, sini lu sading ta. Jangan sembunyi-sembunyi, Kak. Iya. Jangan sembunyi. Sembunyi pokok. Jangan sembunyi. Iya. Kasih lihat muka. Yang di belakang. Iya, buka lebar. Ya, boleh. Jangan sembunyi. Aduh. Jangan sembunyi. lino, susi riu tuo dao lu bubungan, sangatu rianna Malayu, ke naarangimi allo nairi' angin mealloan. Susi duka tu kita la ma'rupa tau, tae' namarendeng tontong sae lakona. Yesu lalan kasalamaran, suruga inan marendeng katuoan ponno kasannangan. O Puang, perangimi tu mintu' pengkamoyaki, Puang, da ambi sabiangankan. Tontong bangki rannuan, karitutuikan Puang, da kilumingka sala. Paridayakan Puang, belanna mitandai kami te tau to malama. O Puang, tunduikan, mirendenni tu limangki, tama inan marendeng. Susi duka tu kita la ma'rupa tau, tae' namarendeng tontong sae lakona. Yesu lalan kasalamaran, suruga inan marendeng katuoan ponno kasannangan. O Puang, perangimi tu mintu' pengkamoyaki, Puang, da ambi sabiangankan. Tontong bangki rannuan, karitutuikan Puang, da kilumingka sala. Parinayakan Puang, belanna mitandai kami te tau to malama. O Puang, tunduikan, mirendenni tu limangki, tama inan marendeng. O Puang, perangimi tu mintu' pengkamoyaki, Puang, da ambi sabiangankan. Tontong bangki rannuan, karitutuikan Puang, da kilumingka sala. Parinayakan Puang, belanna mitandai kami te tau to malama. O Puang, tunduikan, mirendenni tu limangki, tama inan marendeng. O Puang, tunduikan, mirendenni tu limangki, tama inan marendeng. Tatolei sumpu' mapalang kapassampayanganta. Mabaliga o Puang tu penawangki, disola sumanga'ki, te bongi totemo. Ini rampo umpenombaikomi Puang, mangkamana kinai umpana'ta'i inde misa' reson ada', situru' katorayan, siola sukaran tua. Mangkamo kirangi sukaranmi lan te sura' madatummi Puang. Pakainga' sola nasang. Kumete mintu' sara'. Dua kimangkaran sangki pana'ta te lako inang mengkipopengkaronto o Puang sukaran. Iamo tu Yesu Kristus. Puang panglaran kasalamaran. Belanna kipatongan o Puang, muinang lapariwa tena pakiangkaran. Ke kipopengkaronto inang ma'iringan. Iamo tu Yesu Kristus. Ambe' mamase Puang sangka buda. Dan bukate. Puang itu temo ini umpenombaikomi. Sorong umpela'ki matueng ada. La ma'rupa doi'. La ma'rupa penanian. Napengkara'pan to ma'rapu, naki olo madatu. Na iate kaleki, suro tuo, kurre sumanga' pa'tunduan, sia pa'pakatantumi, baine pa'pakatantumi. Ia malotongki massambayang mati olo madatummi kumua. Lan te patiran sangka' laki pogau' te lako sitetena inde aluk malampe matampu'. Tontongkomi o Puang passakke te to ma'rapu. Ta'dingkomi o Puang pasisanginawai. Dennopa na tontong nala kada balo'. Nangkani siompana'ta. Te diona patiran sangka' pana'ta te lako. Iate to mukkun mengkarang o Puang, to ma'rapu. Dennopa na tontong sikoyangan kasangkangan sia katilambanan. Anna mengkarang sipuang kamalakean, kamasakkean to dolo madatummi, kumua anna rampan melo te mai pengkarangan. Ambe' mamase Puang sangka' buda. Sitetena duka inde patiran sangka'na to matongo'. Situru' katorayan. Siolanan sukaran alukmi. Disorong polisi palangko Puang, teme-teme ma'bualu, kanai ma'sombo bisara, dennopa. Situru' passakke kaboro'mi Puang, tama tilende ia toda. Kalungkungan tama titodo o Puang, tette. La tontong masakke o Puang. Demi pasang malampe. Dennopa. Ulangi te katuoan angki lambi marampa' lako. Tu attu mangka kipamanu mati olo madatummi. Anna titutu marampa' te mitona. Tedong ma'bualu, kami ma'sombo bisara. Iamo mamasemi Puang. Umpapaya lako inde anak ampona, inde to matongo'. Belanna dipassakke tu lakaran kandena. Midaranai. Kunoso kita meraka sampurna tu padang matena. Naurunganni langngan mengua raka o Puang. Inde ke ta'da midaruruna. Inde to ma'rapu. Ambe' mamase Puang sangka'. Dipassambayang tene to ma'rapu, anak ampo tu baita parang nasang re. Tapampo duka dipassakke dibungkari lalan, dennopa sanakku. Anna sule na mate tondok, sitampu kale manangan, sitampu tene ampo, di ma'rapu. La sitammu dipassakke sola nasang. La unnala kada misa'. La umpapara kada tangnga'. Unnandekan te patiran sangka', alkiolai te. Dipassambayang o Puang te mai penau, malute sa'bu majelis gereja. Sola to ma'parenta, ambe' senjo lan tondok, lan dipekutanai sangka', lan tangngana tondok, untoe tokonna ada' te tondok, dennopa, angki pada-pada masakke sola nasang, angki ra'dan marinding, unnangkaranni dipassanan tengko, lan te tumengkana sara' dipatu te lako, dennopa angki tontong duka, rampo massambayang matiolo manatu. Yesu Kristus Juru Selamat. Amin. Kapatongan kita mintu' to marapu, ia mairinganna. Mipasare tingka tuan sia ini parandangan ike misangka la tapatarru'. Ia mutong kalama kata, kumua lan mintu' attu Puang nang kamu buana. Jam kosong tadi ya. Lan mintu' attu Puang. Dio mai mai pasan. Oh, Puang. Sabar ko, Bos. Temo. Berikilah di dalam kehidupanku melakukan firman Tuhan, agar tenang dan damai dalam akan melaksanakan prosesi pemakaman orang tua tercinta. Bagimulah berkat Tuhan ini. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Sampai di waktu tu kami pantang, sekitena dina palele tu penonton tongkonan. Hari ini lalu pagi patiran sangka dituru angka dalam penu. Kurre sumanga' karapasan kesamanasan. Penu itu tumampa, angka karapasan dan kemudian kamatan penau juga. Jadi, kalau kita mengharapin tande, karena sanang tengko, di tanggal 28 salama, na sipangpangan mo te allo, sitama-tama te kulla' pangrassan, dua te milalan, tanggal te matuangka, 28. Pasakke duka tananan dapo'na tu pendeta. Kaya, ada yang bulan mangka na badan. Mungkin pasakke Puang. Menyala Natalia Parewang. Mantap memang ini bosku di sana ini. Masalahnya itu tadi anu. Tadi alu mo guys, morele mo kumande. Data katakan diante guys. Nah, perlikan diante guys tadi alu mo kan. Sulah pergi ini. Sabar. Semangat. Makan. Belum. Apa udah? Selamat minum. Selamat minum. Sebentar lagi Natal. Ya, kita malam Natal di Matande sana. Di Matande. Ya, Isa dan Perlu Perlu pesan. Ya. Berbagi duka dalam suasana Natal. Tadi anu kan. Oke. Lagi mana? Oke guys, angka mah. Mana lah? Demikian rempang pindu buda maru ya. Tadi amo Hengki Parewang, tadi amo, tadi alumo. Tandera sana tadi ya Hengki. Tadi ya loyo lumo. Namanya keke nak sisi takut tamar rambai, mapa gigi meletek selimangku. La pusak tangaku. Iya, banyak bintangnya tapi bintang tak terhitung. Kita lapar ini, kita lapar. Guys. Nah, geser-geser ini kita, guys. Ku datang juru selamat, berkatilah. Oke. Juga dicoba. Yo, tabe' kita sola nasang mangka madiraki te kada pa'pakatana lako kita keluarga to masussa. Bai ipalaku lako tomatuangki Nenek Rawan. Na parokko pake isang kada. Jalan ala susi bang. Oh, bede. Datang pake dalan. Minna matona pa juara satu. Yo. Jadi dolo tu katang engki lalan. Kita sudah lapar ini, pemirsa. Engki lalan. Yo. Ini barang apa? Sip. Ini kamang-kamang matana taruh tu. Iyo. Mira maguling-guling do taruh masalah. Eh, jangan dibuang. Biru, yang biru mana? Biru bagus, nak, ya. Ih, kamu aku. Itu tuh. Jadi mama. Baru dikake anu tu maksudnya, eh. Ini, nak. Tidak ada, nak. Apa ya? Habis bagaimana dia? Tadi siang dong kamu, no? Itu ada Ina. Tadi siang dong kamu, no? Mapagege mo tambuk. Yo, mira katalan kamasussan. Pa langalati pa randan di umpokale kada kurrean sumanga'. Belanna napepasanni Puang Matua kumua lan mintu' agan tonto dikurre sumanga'. La masussaki, la matanaki. Bunga'na mekatabe' lako Majelis Gereja Jemaat Maranatha Pa'paralukan tu umpanandui te pa'kamayan. Mangka umparampoki te kada lampa matotoki umpasule rannunta. Mekatabe'na lako to ma'parenta, lako sa'buran ambe', sa'buran indo', simintu'ki to rampo lan te bongi totemo lan te tumengkana ada' mangaroi sitong ma'palele. Angki upu' lan pokada simisa'i sia lan tiro malesui tu mintu' kamu sangdadiangki lalan kao'koran, lalan pantangaran, lalan pengkarangan. Terkesanna ina tu kadanna tu ma'pandita tu nakua, ianta tiro-tiro tu pengkarangan, bu'tu minantanga'ta kumua, agi-agi siaraka la mangka. Sudah dulu, guys, sudah belum teletta. Sudah lebih sekali. Apa nabali bangsia tu ma'pandita nakua, ke tontong ia dipassare lako Puang, ina la dadi ia. Dadi marassan dipatengka te sara' lako kamu mintu' keluarga lan pa'ra